Yr ergyd gan Clark, mae'n mynd i syrthio, a hynny Tristan Jenkins. Wel, sut yn y byd mae Jenkins wedi methu'r cyfle yna. Ricard yn gwibio dros hanner ffordd, mae'n bwydo Langley gyda Noah Daly yn y canol, tuag at Daly, ac yna Ricard, heibio'r postyn. Cyfle gorau'r hen air yn yr hanner cynta, croesiad at y postyn pella, a Ricard yn methu cyfle gwych i roi Caerfyrddin ar y blaen. Gwaith da gan Langley eto yn rheoli, yn edrych i fyny, yn bwydo Invernizzi, lle gan Ricard. Ricard ymlaen, a dyma'r cyfle, dos bosib i Caerfyrddin, nag e wir. Nath i syrthio i Bradley Gibbons, ond Gibbons yn methu cymryd y cyfle ar gôl yn wag o'i flanau. Gwaith gwych gan yr amddiffyn i Rhydaman, ond Caerfyrddin y tro hwn yn eog o fethu cyfle gwych. Dyma Gibbons heibio i Griffiths, ac yna'r bas ymlaen, a ma'n y gyfle fan hyn, naw yn taro'r postyn. Wel, Ricard eto, Caerfyrddin, fe ddylen nhw fod ar y blaen. Sodliad, ac yna, Reid yn dwy'n y bêl. Reid, cyflegu Jenkins! A nawr, mae Jenkins wedi sgorio. Wedi taro'r bar yn yr hanner cynta. Nawr mae Tristan Jenkins wedi sgorio i 6ed gôl y tymor yma. A Caerfyrddin a chyfle wrth ymosod. A gwaith da gan Noah Daly. Daly yn rhyngipio'r bêl. Mae'n parhau i fynd Noah Daly. Daly a Liam Thomas yn y canol! Modfeddi heibio'r postyn. Thomas yn taflu hynna'n at y bêl, ond y bêl yn greulon i Caerfyrddin heibio'r postyn. I thought we played really well. I mean, they had 2 really good chances first half, which they should have taken the lead in the game. But overall, when we look back at it, I think we worked really hard. A different type of performance today. First clean sheet for a while. So I'm really pleased. Chwarae teg i'r chwaraewyr cyn y gêm, dwi'n heb 5 neu 6 chwaraewyr dawis cynta. Ond chwarae teg i bachyn ifanc wedi gwneud yna, wedi chwarae'n dda. Ond yr ail hanner, dydy Caerfyrddin ddim yn creu y lot, y dweud y gwir. Ond dwi'n hapus iawn gyda'r perfformiad, gyda lot o chwaraewyr ifanc. Ond peth siomedig ydy y nature of y gôl wedi ildio. Gôl siomedig iawn, dweud y gwir. Ond mae rhaid i chwaraewyr yn dysgu ildio a goal cynta and symud ymlaen. It's always nice to get a derby win, isn't it? Especially after the back of 2 defeats, which, looking back at it, our performances weren't good enough, but I think today we done more than enough to win the game.